Nii, me oleme siin katusel with Amanda. Hello, Amanda. Aww. Thanks for visiting us here. Thank you. So we made a little breakfast and she brought us some snacks. That's so cute. Thank you. Yeah, and we just enjoy and after we go shopping, yeah? Yeah. Woo! Meie väike katuse korter. Penthouse apartment. Tulime linna. Me läks takso arve nii vähe lihtsalt. Mingi 2 euri või see oli snacks. Jaa, jaa. 2 euri, 2 euri või see. Ma leidsin nii armsad kotid. Täiega nunnu. Vaata, kui ilusad lapsed leite siin on kõik. Täiega armas. Mitte midagi. No ikka koogileti ääres, kus mujal siis. Ilus. Kui hea see ju on. Appi. Aidake. Aidake mind. Appi! Vaata seda ja seda ja. Ma nii kaua. Siit saadame toonad. Nüüd on nagu väiksed mingi shrimps, vaata. Ja see on mingid vaklad. Vaklad, juhu. Keegi vaklasid. Jaa, väiksed mini shrimpsid. Keegi ei taha, aga kui ei taha. Hallitanud purgid. Mida? Vaklad, mis on siin nii varmas. See on meie. Kahju, et meile kohvus ei ole. Me oleme mingis kodukaupluses. Tere. Nii nunnu. Nice. Ja jumal armaseks ikka sitte. Need tee ja vaiksed on ilusad. See sõprad on tee. Särke. China fashion. Mis on kui aas oled? Ma olen nii kaua siin, kui teie lähete kuskile. No vaiks. Appi. Tulime siia alla kuskile metrosse ja Amanda on meiega kaasas, näitab meile teed, kus me saame igast jampsi osta. Enne. Okei. Jah. See on nii. Check. We don't know where to go. And then shops, if you want to say anything. Kyllä on hää. We have to come back to us. Jah. On siinä kyysitä. Kyllä. Mis telefon? Bling. See läheb nagu nii palju edasi, nagu sellel ei olegi lõppu. Kõik ei olenud viskelt. Ah. Rips meid paneb. Krissu vaatab kolme triibuga adidresse. Jaa, ma tahan neid rosta neid, aga ma saab aru palju, et maksame. Mhm. Nii lahe. Ma tahaks täiega endale kotti. Ma tahaks seda. Nagu... Siin on igast kõrvakaid. Look at that! Ma ei tea, ma ei usu väga, et me täna siia tagasi tulema. Ei täna enam mitte, aga ma arvan, et mõni peab kaks tulema. I take this one.
Mi ei maata kuule, missä siis teemme? No, näit siellä viesää vist. Ei. Silja kuittu ja paljon maksii. Ja paljon maksii. Kaksi setti. Aga nagu päris jääneb välja. Jaa. Täega kenad. Näe, siin on sellised, nagu mul on jumal ilusti tehtud. Need sellistaks ka saa võtti. Need ka või? Issa väike punane. Vaata, siin on väga vaata ringi, mis siin on. Mine, ma sain kotti endale. Oh my god, ma tahan ka suurt kotti. Kaupis alla ka või? Ei. Ma julgin küsidagi, palju see maksab. See ei maksa ka. Sõgi mehele kella. Sõgi 50. Ma mõtlesin ka. Vaata, kui on peale see välja näeb. Kule, ta on 50. Mõike timale võiks meeldid? Midagi viisakamat kindlasti. Jaa, aga need on suht viisakamat. Selline. Timo, kas sulle meeldib see? Samas on see Gucci nagu või Gucci ägedam selle koha pealt, et on nagu siuke pahkjala. See on siuke fancy. Vaata, kui suur ka see on. See on see jalamask, millega mina tegin seda videot. Siin on mitu tükki, vaata. See on suht odav ikkagi. Ma sain kotti endale. Nii lahe. Ja siin on ka mingid tunduvad meestekad olevad siin üleval. This is the new types for this year. Fashion. New fashion. Need on suht naisid ju meeste. Ja, täiega ilusad. Ta on mitte mulle. Ei, jah. Meestele on ilusad. Mul on meiega. Ma tean. Kas on okka? Mul on mugav on. Veits kokku poole tõmbata. Väga hea, võtan siis selle ära. Krissu ostis mütsi. Merka pea järgi valitud. Jah. Loodan, et on okka. Sa ostsid selle vennale või? Jah. Venna näe sinu valge müts. Mida suude kõik sinu nimel teeb? Kuskil all maailmas nokkamütsi otsimas. Näe, Sandra, ostsin oma sõbranna lapsele sellise roosa Loori sünnipäevaks, et siis kui tal sünnipäev on, siis ma saan talle selle ilusti pähe panna sünnipäeva lapsele. Ja see oli odav, mingi 15 kohalik, kus on nagu mingi 2 euri maks. Ma nägin, et on täiega ilusad siin. It's really nice. If you like this, and if you go to the party, Chinese like it. It's really pretty. How much? 398. Something. Kuskil 30 euri. See on nagu mingi kerli šantel. Jaa. China inspiration. Me oleme kogu aeg otse tulnud mingi 15 minutit ja see koridor ei lõppe ikka ära. It's like Inception movie. Siin on kõik asjad 10 ja oh my god. Aga siin natuke näeme kvaliteet. No jah, aga natuke odavad. Ja kui 10. Selline on lahe. Kas sellist väikest, vaata nii oleks kaasas kanda. See natuke näeb natuke jamps välja. Kutsu kuses just nurga peale ja tõmbas minema. Jälle ma filmin ja te olete kuskil siin magusa kallal. Hei! Mis need olid? Ma ei tea, mingi teadus. Mul ei meeldi see, mis te sinna peale paneb. Aga vaata, seal on mingid pulgad tunduvad täiega jaas. No, thank you. I don't want to. Maybe I want to buy some sausage. Okay, you want a sausage? Yeah, I'm gonna buy. Ma ostsin endale neid palle. Tulid nii ja täielik rämps. Ma sõin kõik need pallid ära, ma sõin kätsi pallid ka ära. Nii rõved, et kui mina ütlen, et see on rõved, siis see peab ikka olema rõved. Tavaselt kätsib kõik, on ju. Mina vähegi võimalik. Täiega hea oli. Ma võtsin varuksis ais nagu koera toit. Seal oli sees nagu mingi vinku viiner. Sees oli rõvski. Sea pekk. Mingi koera liha. Krissu, mis sa said? Need püksid.
Keikale võtsin püksi jalga. Jah, jah. Noh, money boss. Money boss, young money, young money. Palju maksis? 60. 60, see on mingi 6-7 euri. So cheap. Aga ikkagi ei raatsi, on ju. Ikkagi ei raatsi raisata, alla 20 ja kõik kokku. Jah. Alla 50 võib. Jah. Kristiina Liisa tormas minema ja vahetusraha ei võtnud. Vahetusraha ei võtnud, ma olen nii rikas lihtsalt, ma ei pea vahetusrahagi tagasi võtma. No. Sovi. Palju seda oli tagasi saada? 40 oli tagasi vaja saada sajast. Sovi. Mis varba küüned sellel naisel on? Lähme tunneta meil ju. Nagu, okei. Okay. Siin on pikendused ja kiht. Krisu tahab endale tatokat teha. Siin on meil valgid inimesi käinud. Ongi ainult valgid naad ju. Käe taha. Iga kord teeb keegi siis Chinas tatoka midagi meenuga. Jaa, te tegid selle love piece. Mina ei tee mingit tatokat. Valus on. Väga valus on. Mina julgen, et teha siuksest kohas. No, mul on valus. Ei või ükskõik kohas sellest mängu. Aga mul on siin üks. Ma tegin Egiptuse hotellis. Okei. 300 saab, kui täna teeb ära. Jaa, täna. Aga tund aega, et ma ei ole aega oodata. On ju kõel juba. Üldeas. Näite seda teist. Aga see on sul Eestis tehtud, on ju? See on see mega ime today, right? Keefri mõtt. Keefri mõtt. Keefri mõtt. Tahtsin filmida seda, et see on nagu tatoka salong ja siis Krisu tahtis suitsu teha, siis öeldi, et aga te siin samas. Ma juba kardan, et ma ei julge teha nagu seda. Ma ei oska sind lohutada, ma kardaks ka räigelt. No siia ma ühe juba olen teinud. Siia ma ühe juba olen teinud. Ma tahaks sellist. See on täie kõrge. Ma tahaks seda külje peale sellist pilti. Käe peal on ka kena. On valus ka veits, aga mitte nagu nii hulle, et ma nagu mõnna kartsin vaata. Mega hästi teeb. Vaat see mingid diplomid on ikka sõina peal olemas. Nuggets! Pissile! Õude, siin haiseb nagu laudas. Ma kohe filmin kätsi. Oh my god! Saab siia pissile minema. Ära filmi. Mul on ka tatokas. Jumala ilus on ja natuke viltu, aga noh, Hiinas tehtud ikkagi. See on see ajutine. Aga ilus on ju. Nii, kas ma nüüd... No nii. Nüüd sest leiab endale kuldkingakese või mitte. Kepsuke alla ja... So pretty. On ilus või? Jaa, täiega. Sulle sobi. Täiega viisakas. Täiega ilus viisakas. Really no. Siin on igast liiksukest asja. Kõik on jäb... Nüüd on kõik sest fake kuld ja kardud, et seda vähe ei ole. Väike ei ole veits või? Tundub nagu oleks, on ja. Nagu vaata suur varvas on ka üle vaata veits. Aga muidu on ilusad, jah. Sa said nii ilusad endale, need mis ma aina tahtsin. Ma ei pissi su liivakasti enam. Midugi ei panu siis seda teha. 60. Mingi 6 euri maksid need ainult. See meel on. Need on livingsid. Nii lahedad. Kulla näitama uut kotti. Palun. Täiega ilus. Ja see siin kõigest räägime kohalikuga. See on nagu mingi 2 eurot. See on hea 2 euri. No vaadake seda. 2 euri. Very nice. Very. Tahtsin ka seda, kas ta ei olnud. Nagu ikka. Näitame siis Krisu with the Netflix. Nice. Nice. On cool või? Täiega cool. Oh, sai tarva. Äge. Täiega ilus. Ilus päriselt, jah. Oled ise rahul või? Jah. Legit. Aga me koju, kui minema. Jah. Täiega ilus. Näita. Kuidas on olla? Väsinud. Väsinud? Jah. Tuleme veel mingi päeva. Peame tööle minna minu 1,5 tundi enne aega. Enam ei ole sedagi. Jaa, kiire.
ja ma arvan, et nüüd on sul tunnikud ka veel siuke kellaaeg veel. Ja, Merka. Kotti ka. Ma olen nii rahul. Minu fake baby. Palju maksis? 210. See on mingi 20 euri. Tasub ära küll. Kuigi tegelikult ma arvan, et ma oleks mingi isegi mingi sotiga saanud selle. Sa ei kaubelnud. Ma ei kaubelnud, jah, aga see oli esimene ost. Aga väga lahe. Jah. Burberry, siin on ametlik Burberry sertifikaat, nii et kui keegi ütleb, et ma olen fake otsis. Ja siin on Merka Burberry mustaga. Nii, ilus, vaata. Siin on kullamas. Aga oota, meil on natuke teissugune. Natukene on teine. Ma on ja teise mustriga. Aga siin all on, olid mul need ka, need nagad. Mulle nagasid. Ja siin on siis my first Chanel. Siin on Chanel ja product of Paris. Hello! What's up? Meil on ikka väga tore tööpäev. Emme tuleb ka. Sorry. It's okay. Kuidas oli it's okay? Ma jah, mingi hädšeem. Oli mingi hädšeem. Krissu astus kanalisatsiooni vee siis. Ei astun. See laus paski. White girl problems. Oleks siis mingi auto alla jäänud, on ju. Siuke karjumine oli. Oh my god, rõve. Nuusuta, kas haiseb? Ma ei saa aru, see põber. Paberi või? Saame sitas üle, Kristiina. Võtta kokku. Perse upakil kuskil keset. Sus haiseb lapsel. No mis sa teed? Jah. Rõve nagu. Nii, me oleme poodi, meil on täna movie night, meil on pitsat tellitud. Mina lähen Fanta järgi. Oh god, siit ei lasta üle tee. Krissu haiseb, et kõik lased üle. Ja me küsisime täna töölt varem ära ja me saime ära, sest täna oli nii mõtetu lihtsalt, et tippude tippnud. Siin on täna movie night ja siin on ingliskeelsed subtiitrid. Ma üritan siit filmida. Prügikastide tagant. Ja siin on nagu külaelanikud ja siis nad tulevad nagu vaatama siia. Oi, tüdrukud. Näita, mis pitsad seal on. Pepperoni. Pepperoni. Ja siis oli veel mingit. Bacon ja oma. Ja siis mingi sõike, mis tundub ülinema. Ja ma arvan, et töötaja võttis igast pühast. Ja siis me vaatame oma lemmik seda sarja. Ja 90210. Täiega jää on. Kristi paigaldus. Kulla kaotas just süütuse hambaplastritele. Ehe jääkse taiega. Älä kõrst mingi proteesid. Mul ongi tati hakkab poolema. Aga algul, jah. Ma just kohdus sellega. Ilipan selle. Nii. Tähendab siit klap sisse. Plaster. Või. Me oleme ka proovu selles. Nii. Ära jääme peale väga pane. Aga kui haune. See on nagu pigem nagu jänes. Engeli ralgeks. No nagu need boksijad vaata. Ka juba olgem ju. Ove. Ai.
Sul on nagu need proteesid, vaata kõik on mulle sirged nüüd. On jaa. Peaksidki käima niimoodi. On jaa. Äkki nagu need vineerid panna. Jaa, jaa. Nii. Kuidas sa tunned ennast? Ei ole veel valge. Ma ei mäleta, et ma olen ilus. Sul on praegu juba valged. On või? Jaa. On küll jaa. Ma katsin, et see tuleb ära, sest see tuleb. Ei tule. Ta jääb teiega tugevalt kinni. No? Päris hea on kule. Soovitad teist aega teeme Kristile. Enne esimene päev. See on ju esimene päev. Tõen saadad Jessica Parkerit ka. Õudne kulla, kuidas sa oled saanud niimoodi ringi ja siis saab... Ei tea ka, noh.